warahmatullah wabarakatuhu. Hás gorí añárar Ruáingga zedún naki Bangladecór mazé refuji boni táikke, ítara yó zon zon beggúne buzí fare, beggúnore akole solim diyé noni, buzíbar madda yián diyé noni, age ki aiccé, ehónor thaimor mazé age ki aiccé. Fañs ottó nomás zongolot, faárot, lenda dúa de asé, nomás foribólla sendilla de asé, zai diyallai. Faáror bútore honó habor subor nai, lenda, lenda óiyaré foró. Honó osubida nai, zeéne Allah razi gorá foredde. Toi to gile hár zagar mazé Allah asé noni. Toi to gile ze tara waz dua gai gai ariya hola din ar fúnto mone no for. E mani de asé dhoilla dhoilla fikir moksod ire. Héen gorí are tara dec keén gorí hásil goríbo. Tuhomot lagai lagai dhoilla dhoilla fotwa ókkol niyalai niyalai. Waz foitte foitte ere baade dine raite meçi dok gorí felaile sukor faní zai baade sukottú fuñcaileyó Allah taala kobul no goríbo. Waze ham no dibo ehón. Ehón ham gorá foredde jihátor ham. Ze tara demak beci ola, somos ola asé, ze tara lidar ókkol boinniya, mastor, daktor, injiniyar, profesor, baade de asé, hítara zodi age zodi no zade óito gile, cúro cáro bos asé de hítara, uitara zusai, ítara zodi zade óito gile, uitara zaf dilam zani. Oinno oinno decór mazé fua uggúa zuan óiye, biya cádi gorá forer, zi ók, fu ók, hítare dó alada gorí gór gorí de. Uggúa, uggúa rum, fañs sóitta rumor mazé zuan ziyain asé, zuan fuain asé, héçe bou zamai zindigi goródde. Hín mani de asé, hondilla ódde, hondilla óibo, hondilla dehaiya hotá. Nizor decánor mazé zaiyaré cúndor gorí jihád goríyaré ettefakor sáñte nizor dec bano. Nizor dec banaiyaré ziín goríba goró, baade de Arkanoré rongo. Dhoilla bodhoilla mosjid bano, baade estema goró, boro boro jut goró, baade tarfore na hotá nizor dec bonile. Ar aijja honó elóm, hár kisimor elóm, uggúa maincóttu no táile be dui sair kisimor elóm táke. Ebe nai de itattú nudda. Bekkún deki manúic mar ferottú foijjé, nicákur gazakur fuare elóm fora. Híta fora hoiyé deri, foijjé endere elóm fora. Toi to gile baade de asé, ehónor thaimor mazé fúda Ruáingga elóm forore, Ruáingga elóm forore. Ar dada, bar dada, soiddo guccí furai giyé de Ruáingga elóm iín eçé hoçé giyé goi ar age. Dec cánti accíl de ottót de. Ar ekzonor hácot zaiyaré gele tuáñra to Ruáingga elóm iín hoçé eriba, Ruáingga dec boniba de Ruáingga elóm bano. Ar hotá óilde. Ar buzó. Tarfore mone hoile bari bari buzó. Age nizor dec bano. Hé, age Bangladecor mazé Bangla elóm accíl niki? Pakistan amol accíl de ottór mazé. Beggún Urdu leká, ar pepar uddá Urdu leká mani óito. Pub Pakistan, Foccím Pakistan. Bangladec sádon ói baade Bangla elóm banaiyé de. Okkór uddá no óibo, sátta okkór bana. Baade de asé, ze zobor diyaré de asé, duhón salic goijjé de. Yá yó nizor dec bano, Ruáingga elóm loi duñra duñri no goijjó, fúda lekí do, fori do. Hotá hín beggúne zane, lekí fori, hár kisimor elómor mazé lekí fare. Baade de asé kessú kessú maincé, aññí ekkán lekí ar Ruáingga elóm yián ekká fori de sai en hoó. Keén, oinno elómor mazé fori di fare noni, Ruáingga elóm fori di ki goríba de? Foriyar decót. Nizor decót mazé zaiyaré Ruáingga elóm forogói. Nizor dec banaiyaré goró. Yián kamiyab. Hailla gorá bóle age lore, nathá zomin age fare. Gura guri hodún hotá hoibo. Añárar koum de beci obuz, beci fissa. Giya wa Barmisor mazé sadda asé. Ar kom fore, mokom ware, tamo wa gile hode li tore. Bala hoiye, bura, bura bujje. Baade fet bori duwa bakka bele cúna so bole doro ói zagói. Refugee kemfor mazé eriya. Bout dhoilla guruf asé. Israeli guruf óite baade de asé, Kukulinga guruf óite bout dhoilla guruf nai niya. Fokka jomat uggúa baade uin beggún beggún dhahait ól. Dui sair zon aní dhahait fuain zoma goijjé. Baade hítarare honó dile dhahaiti dhahaiti gorí uggúa uggúa átiyar dórai diba normal. Tara dhahaiti gorá cúru goijjé. Jihad hoçé gorédde, hítara gorédde beggún kemor mazé. Fottí din kún gorér? Kemor mazé bála bála manúic mari félar. Óre uggúa Mogor sóma mari faijjó né? Mogor kuñr uddúa mari no faro. Jahad eçé kemor mazé goródde beçai. Allar Rosul foórai félaiye tará. Allar nobi edde hoói giyé noni, munafekore bafi zai, uggúa munafek táile 1 kudur maincór mazé dua, át tuli dua goijjé, 1 kudur manúic beggún bála, eçé uggúa munafek asé. Hítalla buli Allah taala dua kobul no goríbo. Ín beggún munafek ókkol, zalem ókkol. Aijja zodi tará sóiyi rasta loi duguitto, ekkene gorí dhail hom óile, soil hom óile, ínolla guzora guzori bon no dóribo. Racon homai féladde hái no faribo duwa. Zetará imandar asé, itará racon no tuwaibo. Age nizor decór azadi hók tuwaibo de. Híba óilde pakka musolman, pakka imandar. Ehón de héen no. Zedún zindigi guzarer kemor mazé beggún zerar madda. Beça beçi zindigi goré, juan ziyé no fúner, lora sora. Lora sora juan mela fuaye no fúner, juan morot fuaye no fúner. Hétolla na, hitar beçi húti loi zargói, hitar beçi húti loi zargói, tor hái ne, sorkaror hái, tui kiyólla añáre maitti, añáre sadon goitti. 24 gonta hotá hín. Morot fua doyus boni giyói, doyus ade, doyus yani hín beggún de asé, endilla wa. Kiyólla, kiyólla jonnot boni giyói ere. Foriyar decót táka, foriyar hácot táka, foriyar hána. Ín nizottú mockil ói za foribo né gilti, imandar maincóttun baade de asé mockil ói zaibo gilti. Báfi saiyó na, nizor fuazzíyor zindigi asé, nati futir zindigi asé. Tuáñra na, héçe zai mori zaiba goi, nati futi uçé di itarar hon táibo. Théngor tole meçi no táile itarar háir ki óibo? Beggún dhakait party odún toiyar goijjé. Bála manúic asé, bála manúic nai de no. Eddók bála manúic asé. Itarare aní farer né, itaralla buli, hóraf maincólla buli, itarattú no to hóraf lainor mazé sola foribó. Gumra ói giyé de demak. Gumra, gumra ói giyé de. Sóiyi na sóiyi de asé, forok gorí no farer, tomiz gorí no farer. Ho, ho, ho. Tin fata alif lam fori ari Buhári Córifor boyan dibo. Háirat fanir mazé dera Rosule nokol maitto saibo. Ar dera hon háirat hone dibo. Baiya, baiya, babu laiya, sobse bada rupaiya. Kutta bokte rehe re, karwai cholte rehe re. Ehón endilla ari. Beci corom lage, añárattún ere tai unde to corom lage. Ekbar umor bútore beça goru zamai zindigi goró, juan ze asé, juan morot fua asé, ine awaz fúner, gusól goró, asól goró, solor, firor. E? E hondilla mamela, e fu in zenar adda. Zenar adda boni giyé yián ehón. Refugee station beggúne zena gorédde. Baade de asé, sóiyi na sóiyi forok gorí no faredde. Há? Giya hoó. Fúda hoó de, giya mosjid bañdore, madrasa bañdore, Rohingya fanna forore. Age ziyán asé yián goró na. Elóm to asé, asé. Elóm no goittó ói dino, nuan no goittó ói dino, madrasa no bañdó ói dino. Age gorá ói dino, age goró. Fori bañdá sunnot, sotor gura foros. Longi yián kúlile ar fori bañdó na, foros edo dhorok. Yó talent loi diya. Ulamaye keram ókkol zetará asé, ítara yó bana hotá hoi, botbodai, botbodai loi. Tuáñra golo goi na. Edún alem bái na, to juan juan. Tuáñra e dinor elóm foijjó de, dehón ni jihad ki jinis? Óre buli uwá lidar, uwá lidar sudar de. Dilmar moidde buli, folana buli, dosana buli. Hánna suno hagosor ful hodún diya, haçi ar golar mazé deiyó, baade taliyó mari. Óre giyé niki manúic, saf gorí óre giyé de. Lidar ere zocók zobinor uore boi tai fulor sora golat diyare lidar bone de no. Lidar hare hoó sinón ne uçá, Dilmar moidde hoó de. Lidar hoó de íba sobse beggúnor age táka fore, jihad hoó de yián. Hítattu age dóra fore ostoro, hítattu age táa fore, hítattu kaman diya fore, hítattu ere rabat táa fore. Duk hosto beggún nizor hañdor uore lowa fore. Sobor, duk hosto, mal doulot beggún de asé, here de asé, horos gora fore, jan mal kula hale de asé, loiyare Allar uore sorot gori nizottu ostoro dóra fore. Héntu bone de lidar. Kiyé president bonor, kiyé attuare mu bonor, kiyé appu ang bonor, kiyé montiri bonor, kiyé fotor montiri bonor. Ki zano de tuáñra? Kiyór lidar, ki hotá zano de? Edin de sairor hotá hoódde uçá, ede English hotá hoódde, ói ene tori, totorai, totorai are. Héndilla niki? Sual juwab mazé hotá hoódde. Hotá no zanile, Rohingya hotá diyare gela no hos. Hotá hoi zanon ne tui? Hotá buzi zanon ne? Englishor hotá hoi, Englishor zuban buzi zanon ne tui? Hé? Tui hotá hoiyó de ín añár moto nokol gorí sagói. Gom elómdaror hañsé zaiyóre. Hotá gín sóiyi sañtí niyóile né tottún, naki no niyóile? Hondilla leidar tui? Tui fonná hoçé foijjós? Hon eskulot foijjós, hon iunivarsitit foijjós? Eé? Singapur foijjós né, baade, England foijjós né, Turki foijjós né, London foijjós né, hoçé foijjós? Fonná hoçé foijjós, tor mastor honnúa? Kiyór leidar, kiyór leidar sudor dóura? Eé? Hana kene kela Ruáingga hodún montu de tor leidar honikka no mane. Leidar torgare tui boni no faribi. Koume basiyare tule de leidar. Calilla beggúne basiyare, calilla beggúnor bút fa foribo. Toi to gile añáre leidar banaiye, añí de asé Allar hukum accíl, añáre Ruáingga beggúne fosón, añáre leidar banaiye, añí leidar, hétun ama gal kulis. Adá fiyala dóre saá diyare, sair fañs zon manúic yiántu kinnos kini. Óre Bormar ma tabbe goitte goitte tái no faros beça. Tui more sino né, mui Mondur holizar. Eé? Mui Mondur townor ukil farar fua. Buijjó né? Halafutu mastor accíl, Halafutu mastor dhakottu añár gór. Eé, tuáñr hálot zano né? Tor hándanor fatar huru dó mui sinom, zanom. Hondilla leidar tui? Sorkare tui uçá leidar buli hoiyare uá bahate de asé. Edi hagos fatar huru hodún haçiyare uá golat buhai dor. Eé? Eura, tottú héngena dur ói giye, leidar boni bole. Sudir goru sudol. Eé, hókumot bana de hone? Yián zano né? Pabilike bana de hókumot. Zedún leidar uribo, ín beggún pabilike bana de. Hókumot mon zakka bone de no, pabilike bana de. Dec sómalibolla buli ar. Leidar óde íba 60 bosór age táa foribo. Eé, dum mari agi diye ba mamela ain no agi en hor diri. Buijjó né? Ín félai dibo hasolot. Sóor bana félai dibo. Noóile tor dada, dada, dada maincé koborot tái to no dibo. Héndilla dahá zar mumike.